Halo, kita akan unboxing choki. Tadi gua udah buka ininya dan chokinya udah gua simpan di situ. Dan ini ada kartunya yang masih belum gua buka, langsung aja kita buka. Ini dia kartunya. Apa yang akan gua dapat? Lihat aja. Kartu yang pertama. Bentar. Gigi. Kartu yang kedua. Boy S. Yes, akhirnya saya dapat juga. Memang udah dapat sih. Ya, Boy S. Kartu yang ketiga. Rope. Maling. Oke. Kartu yang keempat. Let's adudu. Yes. Dapat. Nanti kita mainin. Kartu yang ke Robert, kelompok Ciro. Kartu yang keenam, Robert Santana. Wih, dapat ini kelompoknya. Mana tadi? Dapat nih kelompoknya. Wih, dapat kelompoknya. Kelompok maling. Kartu yang ketujuh. Bot Fire. Kartu yang ke-8. Yo-yo. Kartu yang ke-9. Yo-yo lagi. Kartu yang ke-10. Bot Take We. Kartu yang ke-11. Bot. Oke, lanjut ke kartu yang ke-12. Semoga aja dapat yang bagus. Kartu yang ke-12. Salah, kartu yang ke-13. Semoga dapat yang bagus. Wah, semoga dapat yang bagus. Dapat yang bagus betulan. Boy bless. Yes, akhirnya dapat juga 2. Yeah. Kartu yang ke-14. Sebelum Stanley. Kartu yang ke-15. Boy air. Kartu yang ke-15. Clam Cabot Spear. Ada ininya nih. Yang apa itu? Ada biologonnya. Super. Oke, lanjut ke kartu ke-16 kali ya. Berapa? 16. Yang ini kartu yang ke-17. Lanjut. Pete untuk dimakan. Nomor ke-17. Lanjut ke 18. Boy buat pire. Lanjut ke 19. Boy buat OM alias tanah. Gempa. Boy buat gempa. Atakui. Ke-20. Ya. Boy air. Lagi. Oke. Itu dia unboxing choki yang kedua ya. Yang kedua. Ini kartunya. Ini dia kartunya. Jangan lupa subscribe and like-nya, dan jangan lupa nonton Digitas TV terus di Akmal Fauzan. Lihat aja nanti di YouTube ya. Dan kita akan memainkan choki Boy sekarang. Lihat ya. Jangan lupa sekali lagi nonton Digital TV di akun Fauzan. Nyari nanti di YouTube. Dan juga subscribe and like, share, and comment. For next time. Bye.